Caan tawite lunglawmhnak chim lo in ka um kho lo. Bethel mino nan hlaremh ngaih zong kha ka voikhatnak theih si. GCBC nan kan tluk dengmang te. Nan nih kha solfa nan thiam deuh, kan nih kan aw ṭha deuh. Kan i lawm tuk ti kha van chim ka duh. Atu ah hin nan sin te ah kum khat ah voikhat te nan ngaihmi thlacam sehchih te nan tuahmi program ah kei nan ka sawm tikah hin a thiam lai a ṭha lai ti si loin dawtnak ruangah si ti kha ka hmuh caah lungtho te nan sin ah han kaa tel ve. Zeicahtiah ka siaherh rengreng kan chairman he kan i chawnh lio awta Bethel hi tui kum thum kum cang nan pulpi zong voi ka hmanh caan ka hmang bel lo nan ka sawm bel khe lo cawnpiak cu voi hnih nan ka sawm natein ka si kho ve lo tiah ka ti a ho hmanh phungchim kan fial bel hna lo tiah kan yong kan fial bel ve hna lo ka hei ti. Hika hin ka minung lawng te ti ko silo hai phai pastor ka tuan lio i aa daw taktakmi aa tlaihchan taktakmi thonghnih le thongkhat ko som ko kum riat in thonghnih kum tiang ka tuan i thonghnih kum mei thla hin MDiv kai ding ka si caah khuapi ten an hun ka thlah i vok thah in kan khua in kan vun i thlah i khuabe pawl hi an khua rak har na bual zei bantuk dah ngaihchiatnak um hnga an ti khuapi te khan kan rak i ṭah i atu tiang zong hi ka philh lo. Hika hmun ah han caan ka hmang ko nain Khrihfabu tak ah ka luh ka chuah rih lo caah khan atu bantukin dih riam tein sunglawi tein caan kan hman ṭi ca zong khan kaa lawm tuk. Farawn zong hi nan tampi a taktak ahcun Farawn hi Nabual khuatlak mi si. Kanmah khua kan fa kan nau ṭhiamṭhiam nan si. A hlei khun in kan nu le chung lawng te ṭhiamṭhiam mah chung lawng te nan si. Hniarlawn a cheukhop mi zong ka nu Hniarlawn si. Keimah khua ṭhiamṭhiam. Ai ve zong ka kawi le khua ṭhiamṭhiam si. Kanmah me peng in khuasawm li kan si nan ti i Zokhua zong hawikom te tampi nan um. Ka dangdang zong sunglawi ten caan kan hman ṭi ca khan ka lawm tuk timi kha ka vun chim ka duh. A hlei khun in Khrihfabu nan cawlcanghnak ka zoh tikah hin ka di a riam ngai. Mah cucu kei hi mit hmuh ah zei kan ti lai mi mithmai zoh chim a thiammi kha ka si lem lo i nan si awk zong a si kan ka rak in ruahmi hna zong a si hrimhrim ko. Pastor te hika hin kan senior pastor siseh ka hin kawi thawng siseh kawi mang siseh an nunnak in Khrihfabu do rianṭuanmi an sinak kha a lang i keimah hrimhrim ka lawm tuk. Cun Khrihfabu an kei cu ka chim lengmang pastor te credit ka pek duh hna lo kha si lem lo. Khrihfabu an ka chim tawnmi cu pastor hi cu kan thih tiang kan i ruam zuam zong ah hin an ṭuan awk sinan kan ti ko lai ka ti tawn zungzal hna. Pastor a si ṭung lomi Khrihfa upa, mino upa, nu upa, man phat lo te rian ṭuanmi nih pumpek taktak rian an ṭuan ahcun pastor rian kan ṭuannak nakin tam tuk bia a chim ti kha ka chim lengmang mi si i hi Khrihfabu zong a hrampi hi kan zoh hna tikah kan upa te Pathian a duhmi, Pathian biatak chungah aa lawmmi, Pathian rian aa biatakmi tampi nih nan dirkamh ca hi ti Khrihfabu a ṭhawn a ṭhatnak zong a si ti kha ka hmuh i tampi lunglawmhnak ka ngei. Mino zong CBCUSA ram chungah kan in bochanmi hna nan si. Hmailei zongah atu bantuk te hin dawtnak he pumpeknak he Pathian rian ṭuan cio u ti kha sawm kan duh hna. Cun ka kalnak paoh ah chim loin kum khawh lo bi cu kei cu ramdang mi ka si nanmah he kaa khat lo. Kaa tlaihmi cauk hi Kawlram mi ka si. A tlun zong ka tlung ṭhan fawn lai. Kan ram a ṭhat lo caah kum zeidah kum rih lai ka siangka zong ka dih dengmang te cang sihmanh kum zeidah kum rih lai cu ka hngal lo. Kan ram ah ka tlung ṭhan lai i nanmah sianginn nanmah nan bawmh lengmang mi Hakha Bible sianginn Chin Christian University ah rian a ṭuan dingmi ka si. A hleikhun in philh hlah u ti ka duhmi cu san kan tlaih zong tlaih lo zong nan pastor te pahnih hi CCU chuakmi an si. Ka theihnak ah hika an phanh hnu hin degree dang zong an la lo, a kai zong an va kai lai nain kanmah ruang te Pathian rian an ṭuan kho taktak ahcun kan lung nan kan ton lo cu an degree kan chuh hna lai i pastor ṭuan khawh si ti lai lo ti zong kha vun chim ka duh i mah ca cun Khrihfabu ka kalnak kip ah kaa lawmhnak cu keimah nih Khrihfabu thazaang kan pek khawhnak hna hmenh in hawi tampi ka ngei ti khin ka ruah. Hika dah Ford hna pastor tampi kan i hawikomh tikah hmailei kan ram ah kan tlung lai rian kan ṭuan ṭhan lai. Europe ram ah kum hnih te master ka va tuah ruang hmenh ah hin Pathian i CCU a lamkip i thluachuah peknak tete hi um ve. Hika hmun i rian ka ṭuan ve nak le nanmah kan i hawikomhnak ruangah hin kan ram ca rian ka ṭuan tikah cucu kan herh ka ti ah khan cun nan ka al bak lai lo ti zong kha hika hmun te hin vun chim ka duh i cute cu kaa lawmhnak chim lo in kum kho lo. Hmailei tuah Bawipa nih caan ṭha kan pe ko seh. Khrihfabu zong Bawipa nih ngan chin chin thluachuahnak in pe hna seh. Zohchun awk tlak si zungzal u, hmai ah kan kalpiak zungzal u. Nan nun zong kha nu le pa, Khrihfabu ah nu le pa bantukin midang nan kan zoh tik zongah khan fanau bantuk zoh tiang nan kan zoh i nu le pa Khrihfabu nan si peng nak hnga ding caah khan tawite lunglawmhnak saupi zong chim ka duh nain vun chim ta ka duhmi si. Tuchun ah hin kan cawnnak ah tutan i kan tlangtar cu Khrih i sehchih nun ti kha si kaw. Kan si khawh tawk in Bible ca cu a hram in a dongh tiang Filipi cakuat chung cu hmunkhat te ah kan rel ṭi hna. Tuchun zong ah hin Filipi cakuat chung ah a zik a si ko ti kan ruahmi Filipi dal hnih caang hranak in caang 11nak tiang kha ka rel hmasa lai. Tianzan ah khan Filipi dal hnih caang khat in caang kua tiang cu tam nawn te kan chim cang. Tuchun cu cu a vun pehmi Filipi cakuat dal hnih caang hra in caang 11 tiang a si lai. Mah hi cu Jesuh Khrih Bawipa a sinak kong a si caah kan zapi upatnak he dir hna usih, dir buin kan rel hna lai, nan ka zulh lai tiah Bawi Khrih min in kan sawm hna. Keimah nih ka rel lai i nan ka zulh lai. Cucaah Jesuh min upatnak caah cun vancung i ummi vialte nih si hna seh, vawlei i ummi vialte nih si hna seh, vawlei tang i ummi vialte nih si hna seh, an khuk an i bil lai i Pathian kan Pa sunparnak caah cun lei vialte nih Jesuh cu Bawipa a si an ti lai. Kan dihlak kan ṭhu lai. A bawmtu ah vun rel chih ka duhmi cu Filipi cakuat, ah, sorry, Kolos cakuat dal hnih caang ruk in caang sarih tiang a si lai. Kolos cakuat dal hnih caang ruk in caang sarih tiang. Atu tan han Filipi kan zoh tikah ṭhen awk ṭhan aa pehtlai ngaimi Kolos cakuat hi tam ngai te kan rel chih i hi te zong hi bawmchantu a si ti ka ruah caah ka vun i thim i si. Khrih Jesuh cu nan Bawipa ah nan i lak cang caah amah he i pehtlai in nung u. Mah hihi amah chungah cun nung u ti zong a biafang ning te cun a si. Amah chungah hram thukpi in thlau law amah cungah nan nuncan cu inn bantukin sau law an rak in cawnpiak hna bang khan nan zumhnak ah ṭhawng chin lengmang ko u. Cun lunglawmhnak in khat u. Lunglawmhnak in khat u. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Bawipa thang chuahnak kan piak piak ko seh. German pa George Handel nih hin Messiah timi hla a phuah. Mah cucu mi tam deuh nih cun Hallelujah Chorus ti i kan theihmi a si. Bethel mino nih hin rak ka sakpiak hna selaw ti ka duh taktak nain ka request ngam hna lo. Zeicahtiah mah cu bantuk caan tawite um chung i mi request le mi rian fial cu an ti lai ti ka phang i kan sakpiak hna seh ti ka duh ngangai. Keimah zong Bible sianginn ka kai lio ah kan rak sakmi a si, kan dihlak kan theih dih ko lai. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah timi hla kha a min cu Messiah ti an ti i asinain Hallelujah Chorus ti i kan auhmi kha a si. Mah hla chungah khan Hallelujah timi biafang hi voi 40 le voi riat a nolh. A phuahtu cu ka chim bantukin George Handel a si i a kong an ṭialnak ahcun ni 20 le nili chung mah hla kha a phuah. Mah hla fung khat kha ni 20 le nili chung a phuah i innkhan pakhat chungah chuak loin cu hla cu a phuah i rawl a chan lengmang tu pa, rawl a va pe lengmang tu pa nih tette a khanmi cu voi tampi cu rawl ka va pekmi hi ai lo, thla cam i ti lo le rawl lo bantuk hin mah hla hi a phuah tiah a ti. A chel khat ahcun ka va zoh tikah hin a mitthli kha a kha tiang tiang in a tla i a a a mitthli pei a tlak khi Pathian an hawikomnak a ngan tuk ka ti chawnh lo tein ka chuah tak a ti. Amah George Handel nih a phuah dih hnu ah cu pa sin i a hun chimmi biafang cu hitin a si. I did think, I did see all heaven before me, and the great God himself seated on his throne with his company of angels. Ka hmai ka hin mah hla ka phuah lio ah hin vanpi khi aa ong i Bawipa cu a bawi ṭhutdan ah a ṭhu i a vancungmi hna nih khin a velchum an kulh dih ti khi I did think ka ruah taktak ko a ti. Hla ka phuah chungah hin my Hallelujah Chorus ka phuah chungah hin ka mitthlam a cuang pengmi cu Bawipa Pathian nih a bawi ṭhutdan cungpi a ṭhu i vanpi khi aa ong i zeihmanh phit khalo vanpi khi aa ong i cu ahcun a vancung ralkap bupi kha a kam ahcun an ṭhu ti hi ka mit nih ka hmuh peng ko tiah ka ruah a ti. I did think, I did see timi biafang amah nih cun a hman. Pathian a ṭihzah ngaingaimi a si i mah cu a hla zong cu Pathian sinah pekchanhnak a tuah tikah mah hau le chorus an sak ti poah ah khan Khrihfa naingan ro ti chin bantukin America naingan ro chin kan sut tikah ṭhutphung a si lo i kan ṭangte tik kan i tlaih bantuk khan Khrihfa naingan ro ti chin bantukin mi vialte nih dirpiak a si zungzal. Mi cheukhat nih an timi cu mah an dirpiakmi cu hitin a si. Mah Hallelujah chorus an vun sak ah hin a hla chungah khan King of Kings and Lord of Lords an vun ti ah khan England siangpahrang pa a rak ṭhu dakaw. King of Kings an vun ti tikah cun Mirang cu mah lio vawleicung pumpuluk kha a rak tlaitu a rak uktu an si caah khan e keimah peng kau ko te siangpahrang pa a dir to ko zapi te ka siangpahrang pa a dir cun ṭhut si lo cu an dir cio i an dirnak si ko cu timi zong an um. Sihmanhsehlaw a tlangpi cun Khrihfa i kan dihlak Pathian upat peknak naingan rawt chin bantuk i kan upatmi a si caah mi vialte nih kan dirpimi kan dirpiakmi a si. Thongkhat za sarih 40 le kum hnih a phuah i thongkhat zanga sorry thongkhat zali sorry thongkhat za sarih 50 kum kua ah George Handel cu a thi. A thih lio ah a chimmi bia pakhat te cu I'm willing to die to meet my Lord. Ka Bawipa ton ding ah hin thih hi ka duh tuk hringhran cang. King of Kings and Lord of Lords tiah hla ka rak phuahmi pa ton lai hi kaa ngaih tuk caah I am willing thih hi Bawipa ton ruah ka duh taktak tiah a rak ti ti kha a tuanbia kan rel tikah kan hmuhmi a si. Hi biakam thar ah voili te lawng kan hmuh i a voili in biathlam chungah an si. A bikin biathlam del hei nak chungah hallelujah timi biafang hi voili te kan hmuh. Salm chungah hin voi 15 hrawng kan hmuh i asinain Bible cadang ah um lo nain mah cu biafang te cu vawleicung pumpuluk ah kan uar i kan i kan Khrihfabu hna cun hallelujah vun ti tak ah khin cun a piangthar bak ti colh si. Khrihfabu an hmai ka khah lomi hna cu hallelujah ka ti piak lengmang lomi hna si. Ti piak hna ning law thawng ṭha ngai zong khi tha ngai nain ka rak i ziak ve lo zei ti awk ṭha. I kha hallelujah kong le dangdang kha tuchun han chim ka duhmi a si lo i a chung i um i hallelujah ti chanmi cu zei ruang dah si kan ti si ahcun bawi vialte bawi siangpahrang vialte siangpahrang a sinak kong kha a si. King of kings and Lord of lords, and shall he reign forever and ever. Silmai. Ko tha sil ko vun sak dih hnga. Amah nih cun zeizong vialte hi a uk dih lai. Siangpahrang vialte siangpahrang, bawi vialte bawi ti kha cu hlah i a kan chimhmi cu a si. Jesuh cu Bawipa a si tiah ni nikhat ahcun lei vialte hna nih hin an ti te lai ti. A chim ning ahcun vawlei tang ummi vialte hna zong nih, vawlei cung ummi vialte hna zong nih chim a thiammi hna nih cun lei vialte nih Jesuh cu Bawipa a si tiah an ti te lai. Siangpahrang vialte siangpahrang, bawi vialte bawi a si ti kha. kan dihlak kan theihmi kha a si. Jesuh cu Bawipa a si tiah kan ti tik han tuchun ah hin ka chim lengmang bantukin zuamcawh kan duh ve hna. Pathian dawtnak thawngin Laitlang lei nakin hika lei kan rat tikah thawngṭha kan chimtu tampi an um. Pathian a kan dawtnak kan zaangfahnak kan hun ruah tikah Pathian dawtnak tampi kan theih i Laitlang in America ram ahcun Pathian dawtnak zong kan thei deuh. Kan sifahnak chung zong in khuasak ṭhatnak chung Bawipa nih a kan hruai. Pathian zong kan thei deuh tiah kan ti tawn. A ṭha tuk, kaa lawm. Asinain mi tampi hi Jesuh cu Bawipa a si ti hi kan nunnak in kan langhter set maw ti hi ka ruat ngaite. Jesuh cu siangpahrang a si. Jesuh cu Bawipa a si kan ti tikah cu chan lio Greek Roman vawlei ah siangpahrang an timi hna cu Basileus an ti i Basileus timi cun atu Basileia timi kingdom timi pennak timi zong khi a ra. Siangpahrang nih ukmi ram khi Basileia kingdom timi cu a si i cu siangpahrang um loin pennak zong um kho lo i Bawipa an timi hna cu Kuiraios an ti hna i midang hi Bawipa tiah tinak nawl an ngei lo. Caesar siangpahrang lawnglawng hi a taktak ahcun Bawipa tinak nawl an rak ngei. Bawipa timi Kurios timi biafang cu Theos timi Pathian timi biafang he aa tluk i an rak hmanmi a si i Greek Roman vawlei ahcun nangmah nih mipa pakhat kha Bawipa na ti paoh siah khan cun nangmah cu a sal na si tinak kha a si. Nangmah te naa ngaih lo tinak kha a si. Amah pa nih cun aan ngaih tinak a si. Nangmah ten biachahnak nawl na ngei lo tinak a si. Mah pa biachah ning na nung lai tinak khi a si. Biakam la siangpahrang an timi cu Pathian cu zong vialte sertu a si i zeizong vialte ngeitu a si caah cu chungah cun Pathian cu siangpahrang a si ti an tinak a si. A lianngan tuk hringhran. Aa langh tik hmanh ah Israel miphun nih khan kan hmuh ahcun kan thi lai ti tiang an rak ruah. Biakam thar i siangpahrang Jesuh vawlei a rat tik tu ahcun aa dang. Amah pumpak nih khan mi vialte hmuh dingin a niam bikmi misual bikmi hmuh ding hmanh khan Bethlehem khua cu rawl einak kuang a niamnak bik aa thim i mi vialte ningzak in khawhnak ding vailamtahnak cungah a nunnak a pek. Cu pa cu siangpahrang a si ti si. Nihin ah Laimi nih siangpahrang Pathian Bawipa te siangpahrang kan timi hi biakam hlun siangpahrang khi a lo tuk tawn. Biakam thar siangpahrang cu biakinn chung i hlorh sawsawhmi siangpahrang Bawipa a si lo. Nun in Bawipa a si tiah a nawl ngaihmi Bawipa tu a si. Biakinn chungah Bawipa a si, khuai ah chak taktak King of King, Lord of Lord ti kan sak kha a ṭha ve ko nain biakinn kan chuah i Bawipa sal, Jesuh sal si kan i philh i kanmah duh i khua kan ruah, kanmah duh i kan cawl kan cang si ahcun cucu sullam ngei ti lo tinak a si. Cucaah tuchun ah Jesuh Khrist siangpahrang a sinak kong ah hin thil pathum te tampi lakah vun chim ka duhmi a um. Pakhatnak cu Jesuh Khrist siangpahrang a sinak lakah Biakam Thar chung kan rel tikah hin Jesuh cu Bawipa a si ti an chim tik tik paoh ah a tam deuh cu he an pehtlaih kan tar kan ti si ahcun thihnak teitu thihnak i a thawh than tikah khan Bawipa ti an ti lengmang. Biakam Thar ah khin Jesuh Bawipa an tinak khi va rel lengmang u law thihnak in thawhṭhannak thihnak a teinak ah khin Jesuh cu Bawipa a si tiah an ti lengmang mi a si. Phundang ka chim si ahcun Bawi Jesuh Khrih cu thihnak teitu siangpahrang a si. Jesus is the king overcoming death. Thihnak teitu siangpahrang a si. Nangmah le keimah harnak kan petu thihnak zong a kan teipiaktu siangpahrang a si. Rom siangpahrang pawl nih hin ral an tuk tikah ral an va tu general pawl annih cu ral tuk bak i vawleicung hmun zakip i khua vai a vakmi cu an si. Ral an va tuk tikah ralkap thong nga nak tam an tei hna i cu teinak he an rak tlun tik paohpaoh ahcun teitu bawi ti an rak don hna i an kalnak ding lam ah hin ben le baza mu ko he an rak tumpiak hna i zimhui a ṭhami kha hmui tluk in an tuah i inn an rak phan. Culawng siloin stadium nganpi lentecelhnak hmunhma nganpi um i Chin Myuta nih te hna kan tuah bantuk khin mah ka hmun ahcun sal te hna kha an tukter hna, an thahter hna, sahrang le khi sal te hna kha an thahter hna i mah cu bantuk puai ngan pipi cu an rak tuahpiak tawn hna. Cu hmanthlak cu khoika dah kan hmuh kan ti sian lamkaltu dal li cang khat in cang linak ah ka vun rel hmanh lai. Lamkaltu pahnih hna nih khan mi zapi cu mithi mi kha thihnak in an tho ṭhan lai. Zeicahtiah Jesuh kha thihnak in a tho ṭhan cang i cu nih cun mithi mi kha nunnak ah an tho ṭhan lai ti kha a fianter tiin an cawnpiak hna caah an cungah khan an thin a hung ngaingai. Cucaah an tlaih hna i cu ni a tlai nawn cang caah cu ni cu a tlai nawn cang caah a thaizing tiang thong ah an thlak hna. Sihmanhsehlaw an chimmi a theih i mi tampi nih khan an zumh i an dihlak ah thong nga hrawng an hung si. Mah ka zawn ah thong nga hrawng a vun timi te hi Jesuh Khrih nih thihnak a tei. Jesuh Khrih a zummi paoh cu thihnak an tho ṭhan lai ti a chim i a zummi minung thong nga nunnak kha tei tinak zong khi a si i Jesuh Khrih siangpahrang biakam thar a sinak pakhatnak cu Jesuh Khrih cu thihnak teitu siangpahrang a si caah a si. Kan Khrihfa hlabu 64 ahcun thihnak teitu minthang khamhbawi na hmai hmuh ka duh ko a timi kha cucu a si. Chicago ah khin Lee Strobel timi pa minthang ngaimi um i cu pa cu Chicago Tribune timi Chicago i a chuakmi tarin ca i editor khi a si. Yale University in law school in master degree a hmumi a si i a nupi hi Bawi Jesuh Khrih zumtu ṭha a rak si tikah amah cu atheist a si. Bia an i al tawn. Voikhat hna cu bia an i al i a thinhung tuk i mah ka nupi nih a zumhmi Khrihfa zumhnak kong hi lih a sinak kong vawleicung hmun zakip ah ka thanh lai a ti i aa zuam. Jesuh Khrih cu thihnak in a tho ṭhan an hei ti. Kan thi hnu in zungzal nunnak chung kan kal lai an hei ti. Mah vialte ṭha tein ka dothlat ka dothlat dih lai i lih a sinak kong hi mi vialte sinah hin ka thanh dih lai ti aa zuam i journalist kan timi cu catial a thiammi, report tuah a thiammi, mi lunglak a thiammi an si tikah aa zuam. Kum tam nawn a vun dothlat hnu ah Jesuh Khrih kong cu lih a si ti nemmam loin Jesuh Khrih phun cang. Cauk pakhat a cu The Case for Christ Bawi Jesuh Khrih kong ti si ko seh Bawi Jesuh Khrih hlathlainak in hun hmuhmi tinak khi si. What is the evidence for resurrection? Jesuh Khrih thihnak a tho ṭhan timi kong i evidence tim cu a tho a ṭha zumh a tlaknak ti kha a vun ṭial ciammam i pakhat te ka chim siah cun vawlei cungah hin fact pakhat te a simi hi minung zakhat hmanh nih ṭha te i an chim ahcun zumh a si i minung zakhat hmanh a tam tuk a ti. Jesuh thihnak kong evidence cu kan kawl ahcun a ti, evidence thong nga leng kan hmuh khawh a ti. Cucaah cun Jesuh Khrih thihnak a tho ṭhan timi hi lih a si lo, a hmaanmi a si ti kha a vun chimh i cauk a ṭialmi pawl hi The Case for Christ a ti cauk tampi a ṭial mah cucu New York Times bestseller pakhat zong a si. Jesuh Khrih cu Bawipa a si tiah kan hun ti tikah hin Jesuh cu lei vialte Bawipa a si tiah kan hun ti lai tikah khin atu i Philippines khua chung kan rel tikah khin zeitikah dah kan ti te lai? An ti te lai a timi cu amah Bawipa ni ah khin a si te lai. Mah tikah cun ho nih dah kan ti te lai kan ti siah cun a titu kha thihnak a thei i thihnak a tho ṭhanmi kha kan si te lai. Thihnak teitu bawi a sinak kha thihnak in a thomi hna nih khan fiang tein kan thanh te lai ti kha ka khan a chimmi a si. Vawleicung ah hin siangpahrang tampi an um, ṭihzah awk tampi an um, bawi tampi an um, sihmanhsehlaw Bawi Jesuh Khrih bantuk i thihnak a teitu bawi ahohmanh um bal lo. Mi zeihmanh nih thihnak hi doh an timh. Caesar nih doh a timh, a ngah lo. Alexander the Great nih doh a timh, a ngah lo. An chan ṭim hlan ah an thi. Thihnak a teitu thihnak in a tho ṭhanmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih lawnglawng a si. Vawlei cungah minung nih khua an rak ruahmi cu ah nika pi khi thin um zungzal ko si ko. Vawlei pi nih hin nika hi hel ko tiah mi zapi nih rak ruah a si. Mah cu Mirang holh cun helium centric sorry ke nika nih hin vawlei hel ko ti an rak zumh ma cu Mirang holh cun geocentric an ti. Sihmanhsehlaw a si lo, nika pi khi zeitik hmanh aa ṭhial bal lo i khiti aa ṭhial lengmang mi khi kan vawlei tu dawkaw aa hel caah a si ko cu ti hmuhnak kha helium centric an ti. Cu a hmumi pa cu kan theih cio bantukin Copernicus a si. Vawleicung scientist lakah a lianngan bik pakhat ah an chiahmi a si. Nika hi minung nih vawlei nih a rak hel ti an rak ruah khawh lomi cu tluk i thil lianngan a hmumi pa cu a thih lai ah hin bia pakhat a chim tak. A chimmi cu Bawipa ka thi cang lai. Paul bantukin kei cu na vel ngeihnak hal ding ah hin kaa tlak lo a ti. Peter bantukin na zaangfahnak hal ding zongah hin kaa tlak fawn lo a ti. Asinain vailamtahnak i na orhlei kam i an thlaimi pa misual pa na pekmi bantuk kha cu na ka pek ve khawh ko ti ka zumh caah cu te paradis ah nangmah he umṭinak zungzal nunnak chung mang umṭinak te kha ka duh bikmi a si, ka pe ko ti a donghnak bik thla cammi cu a si. Kan khua khi minthan ngainak pakhat cu Denison timi khi kan khua he aa pehmi khua a si. Atu i Texas state vialte i a lu bik extreme north cu Denison a si. Mah khi Denison ah khin a phan bel lo zong nan um lai i a min a thang ngaimi cu Eisenhower Park ti an ti i Eisenhower khua a si. Eisenhower a chuahnak khua a si. American president hi 45 46 an um cang chung ah hin Eisenhower tluk i a reng a sangmi an um bel lo tiah ka cun ka ruah ka palh lai lo dah ka ti. Ralkap a si i American ralkap vialte lak i a sang bik general ngan bik cem Eisenhower cu a rak si. Ma cu lawng si lo duty ka ba si dah khan vawleicung pumpuluk ralkap vialte a ṭangṭimi mirang pawl a ṭangṭimi vialte i an kakuai usi cheuh a ngan bik cu Eisenhower a si. Cu hnu ahcun American president aa zuam i American president zong a ṭuanmi pa a si. A thih lai ahcun Billy Graham a hlam. Khoika dah ka kal lai ti hi kaa fian lo caah Billy Graham nan ka upiak kho hnga maw an ti. Nangmah nih na chimmi cu kan in upiak tuk lai ta an ti i Wateris Hospital atu i DC pawng ummi ah khin Billy Graham cu an va uh i Billy Graham nih cun Jesuh thawhṭhannak kong zungzal nunnak kong cu a chimh. An kut in i tlai i Billy Graham ka lawm tuk atu cu vawlei hi ka kaltak cang lai. I'm ready to go home. Ka inn a rak si lo ti ka rak ruah caah si. Khi ka i Bawipa Jesuh Khrih a rak ka tuahpiakmi hi ka inn a rak si ka vawlei tu ka inn pe rak si lo hi. Cucan I'm ready to go home. Ka inn i kal dingah ka ready. Rangkun ka inn ka ngaih ning khuaruahhar si. Hakha ka inn ka ngaih ning khuaruahhar si. Air ticket kan in cawk piak lai, khuan kan in pek. Tlung tiah ka ti lo ka lap lai ning khuaruahhar si lai. Hika cu ka khual tlawnnak a si. Jesuh Khrih cu thihnak a kan teipiaktu, zungzal inn a kan kalpiak a kan kalpitu, thihnak teitu bawi siangpahrang a si ti kha kan hmuh. Tuchun ah Khrihfabu cio kan kan hlannak zong ah hin mah cu cu fekte kan zumh ahcun mah cu Jesuh dawtnak cu fekte kan nunnak nih kan zumh si ahcun kan kar hlan ning aa dang ko lai tiah ka ruah. Kan cawlcangh ning zong aa dang ko lai tiah ka ruah. Jesuh Khrih kan i sehchih ning le kan Khrihfa nun zong aa dang ko lai ti cu ka ruah bak ko. Mah cu ka chim lengmang mi si. Ngakchia te pahnih lente nih celh ti i bia an i ruah. E tangka kan ngeihmi kha na sing ha tiah an i hal. An va kal i an tangka ngeihmi tete cu an subu te cu an va lak i an thlet i an rel. Pakhat nu nih a vun rel i ei dollar fanga ka ngei a ti. A hawinu nih a vun rel ve i dollar fang nga a si ko nain dollar fang hra ka ngei a ti. No, na lih kan ngaihmi a zet ko. Na rel ah khan fang nga si ve, ka zong fang nga si ve ti. Ka dua, ka pa nih fang nga a ka kamh ciami a um cang. Fang nga a zal chungah ka senh ciami um cang i ma cu fang nga he cun fang hra ka ngei. Zumtu taktak le zumlotu taktak cu inn pakhat khat kan ngeih cio cio zongah kan ngeihmi aa dang. Inn pakhat a ngeimi kha inn pahnih ngeimi bantuk kan si i lahkhah thong khat eimi kha lahkhah thong hnih eimi bantuk kan si. Cucu kan Bawipa Jesuh Khrih thawng in kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan tuahpiakmi si ti kha pakhatnak ah a kan cawnpiakmi si. Pahnihnak ah cun Jesus is a humble king ruling over your heart. Anih cu toidornak siangpahrang, na thinlung uktu siangpahrang a si. Min Aung Hlaing bantuk mi thah lai nawn in mi a tlerhtu siangpahrang a si lo. Dawtnak tein na thinlung ka pe ka fa. Na nunnak hi ka pe. Keimah nawl te ngai ko tiah nem tein aan autu a si. Nem te chim paoh i zei rel lo i a tlerh paoh i ṭih hi Laimi Khrihfabu ah voi tampi um tawn. Thawngṭha chim zong a tlerh pah si lo ma? Nan thi dih lai Pathian chiatserhnak tlung lai vun ti ah khan cun ṭih bak khan kan ṭih ko cu ah. Asinain Jesuh Khrih cu cu bantuk cu si lo. Toidornak siangpahrang a si. Khoika dah kan hmuh? Zekhariah dal kua cang kuanak ah cun i lawm tuah, i lawm tuah Zion fanu, fakpi in au tuah. Jerusalem fanu, zeicahtiah zohhmanh, na siangpahrang cu na sin a ra lio. Amah cu teitu a si, teinak cu amah ta a si. Toidor tein la cungin la fano te cung i cit in a ra. Toidor tein a rami siangpahrang a si. Cucaah Bawi Jesuh Khrist Jerusalem khua a luh lio ah khan mi hi Zekhariah chung a tlinnak hnga ding caah la fano te kha va hruai u law ti aa citnak kha si. A chim duhmi cu toidornak thinlung uktu siangpahrang a sinak kha a langhter. Cu thinlung toidornak uktu siangpahrang a si caah a tang i rian a ṭuantu amah rian ṭuantu vialte Khrihfabu chung ummi vialte zong hi vawlei lei lawki ram cozah rianṭuannak bantuk a si lo. A zultu an rak i palh ve. Matthai thawngṭha dal 20 caang 20 caang khan tanglei na rel siah cun Jeim le John an nu nih khan Bawi Jesuh Khrih kha a va fuh. Zeidah na duh tiah Jesuh nih cun a hal. Siangpahrang na si tikah ka fale pahnih hna hi nawrlei ah siseh na kehlei siseh an ṭhutnak hnga bia kam hna law ka duh tiah a ti. Cucaah Jesuh nih cun an dihlak in a kawh hna i vawlei cungah hin nan hngalh bantukin bawi nih an ukmi hna cu a lal in an lal hnawh tawn hna i hruaitu hna nih khan an hruaimi hna cu uk in an uk tawn hna. Sihmanhsehlaw nannih cu cun nan si awk a si lai lo. Nan lak i pakhatkhat nih ngan a duh ahcun nan sim awk, um awk a si lai. Ahohmanh pakhatnak si a duhmi cu nan sal a si awk a si lai. Cuticun pei mi fapa hi a si cu rianṭuan piak dingah ka rat ṭung lo. Mi tampi an rianṭuan piak awk le annih tlanhnak ca i ka nunnak pek awkah pei ka rat cu. Mah cu Jesuh Khrih bia cu Pathian rianṭuantu kan hnathlam zong ah hin a cuan peng kha a hau. Hmuhnak, position, minak sang sinak kha Pathian rian kan ṭuannak ah kan hei i ruahchan peng a si ahcun Jesuh nih a kalpimi pawl si a si lo tinak a si. Toidornak, nemnak, midang sal sinak tu in rianṭuannak kha Khrihfabu chung lawng vawlei cung han um khawh cu ka dang ah khoika hmanh um khawh lo. Cu sehchih te le cu lungput te cun Pathian rian kan ṭuan si ahcun cu nunnak te cu Jesuh Khrih zan hnihnak ah kan chim cang bantuk khan kan i lak taktak a si ahcun kan lawm kho peng ko lai. Filipi cakuat chungah ka dawtmi ka fale hna i lawm ko ti ka duh i lawm ko ti ka nolh rih lai lawmhnak kong kha lawmhnak cakuat si kan ti cang kha an lawm kho peng zeicaah vawlei lei ruahchan bantuk in cun ruahchan lo cu Bawipa lawmhternak lawng khan kawl i Bawipa nun an cawn tikah cu nih cu nih cu nih cun chunglei in lawmhnak a pek hna ti kha fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Cu lawng si loin hramhram in tuah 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 tiah a timi siangpahrang a si lo. Thinlung uktu siangpahrang a si kan ti cang kha. Khoika dah kan hmuh khawh? Kolos del thum cang nga ah Mirang holh cun let the peace of Christ rule in your heart. Bawi Jesuh Khrih daihnak nih khan nan thinlung kha in uk hna seh a ti. Let the peace of Christ rules over your heart. Khrih daihnak nih kan thinlung uk khi a kan duh. Ana hnek si a kan duh lo. Dawtnak le daihnak i kan thinlung uk a kan duhtu, kan thinlung uktu siangpahrang a si. Phungthluk bia del 23 cang 20 le cang ruk ahcun kan Lai Bible cun a vun i dang deuh. Mirang Bible ahcun my son give me your heart ka fa na thinlung ka pe tiah Bawi Jesuh Khrih nih hin a kan uk tikah hin zeidah a kan hal kan ti si ahcun kan thinlung kha a kan hal dawtnak kha a kan hal nawlngaihnak kha a kan hal. Siangpahrang a si caah bawi a si ahcun kannih cu ukmi kan si, a sal kan si ka ti cang kha. Kan rian cu nangmah duh bangin ka ser ko ti kha si. Kan Khrihfa bu 377 ah nangmah duh bangin run ka ser ko, um sertu na si, kei tlak ka si. Mah hla kha ka ngai ngai te. Hramthawk i kan i pumh lai ah siseh, zapi ca thla kan cam lai khin siseh, kan sak tawn i a ṭha ngai tiah ka ruah. Mah hla a phuahtu pa kha Paula timi pa a si i Chicago i ummi pa, sorry, Paula timi nu a si, Chicago ummi a si. Africa ram ah mission rian ṭuan a duh i Africa ram mission rian ṭuannak kha ding ca funding a kawl i awng min lo. A lungfak tuk. Bawipa na rian ṭuan ka duh ko ṭung. Ziah fan zong cu na ka pek lo, zeipaoh te thil ti kho tu siat ka zumh ṭung tiah a ti. Asinain voikhat cu a hawile nu pawl prayer meeting an ngeihnak ah a va kal i an hawinu nih Jeremiah dal 18 caang thum in caang ruk lakkar i ziah Jeremiah na zai lengmang e Kei cu um sertu ka si nang cu tlak na si. Tlak nih cun cun ka ser tinak nawl a ngei maw? Um sertu ka si na ka hngal lo maw ti te khan thazaang a pek tikah a thinlung a chuak cu aw a si khe. Ziah keimah nih hin Pathian tu kha cutin tlaw khatin tlaw tiah order ka hun chuah. Amah nawl si ko cu ta. Amah nih ka cu tlak ka si caah duh ning tein ka ser ko seh a ti i mah hla 377 hi a phuah. Vun ngai hmenh usih. A pakhatnak ah nangmah duhnak bang ka siter ko, um sertu na si, kei tlak ka si. Thlacam in nangmah kan hngah lio ah nangmah duhning tein ka ser ko. Thla ka cammi paoh kha ka pe ko a ti ti lo. Na sinah thla ka cam ko lai, sihmanhsehlaw nangmah duhning te tu khan ka ser ko. Palinak, nangmah duhnak bang ka siter ko, ka nunnak dihlak nangmah uk ko. Bawi Khrih ka cungah a langh hlan tiang na thiang thlarau in ka khahter ko. Nangmah duhnak bang khan ka ser ko, a ti. Bawipa nih kan nunnak sersiam ding kha sal hna i kan rian cu a si i Bawipa kha nawltu kan nun kan pek awk a si. Kan i cun kanmah tu nih Bawipa kha nawl kan pek tawn i kanmah duhnak bawmtu tlintertu khan Bawipa khan hman tawn. Asinain Jesuh Khrih Bawipa nih cun amah tu nih khan kanmah kha tlak bantukin a duhnak a ser i a duhnak hmun i chiah kha a kan duhmi a si. Khrih aa sehchihmi hna nangmah ruahnak sawn kal hlah. Bawipa duhnak zeidah a si? Bawipa nih dah fial a ka duh? Zei bantuk ah dah ser a ka duh? Ṭhutden ah maw ser a ka duh? Tihang keu ah maw ser a ka duh? Rawl einak pakan ah maw ser a ka duh? Keimah nih cu ka duh cun ka ser tinak nawl kan ngei lo. Kannih cu tlak kan si, anih cu um sertu a si. Voi tampi cu kan hak tuk tawn. Ser awk kan ṭha lo. Lung bantuk kan si. Kan Khrihfabu zongah ka lungre theih ngaimi cu kan lunghak tuk ti hi si. Nitlak lei ram kan phan te kan khuaruah nan lunghak tuk tuk hi. Pathian dawtnak kan thei kan ti hla kan sak caan ahcun kan piang thar ngai ko kan i lawm ko nga nain hin rianṭuannak cun a chuah tikah chuak lo rian kan ṭuan lai te nan lunghah ning nan huam lo ning. Bawipa sal kan si lo cu Bawipa rianṭuan hawi bawi phun khin kan i ruat. Cu bantuk kha a si awk a si lo. Voikhat cu American ralbawi pakhat a simi Leonard Wood timi pa hi French siangpahrang pa a va leng an ti. French siangpahrang pa nih cun aa lawm tuk ah American ralbawi pa rak ka leng a ti i rawl ei a sawm voikhat cu ca a pek rawl ei a sawm. Kha cu ni cu tikah cun Leonard keimah nih special dinner ka tuah lai rawl na rak ei lai a ti. Asinain Leonard nih khan bia a leh lo. A leh lo tikhan siangpahrang pa kha aa tim ngam lo kha ti khan um. Asinain Leonard cu a va kal i a suimilam ṭem te ah khan a va kal i siangpahrang pa nih a lehmi cu ziah Leonard I did not expect to see you na ra lai tiah ka ruah ṭung lo. Zeitin dah hikan na umnak si na ratnak si ti. Ziah Bawipa rawl ei na ka rak sawm lo maw ra tiah na ka ti lo maw a ti. Kan ti ko a ti. Ziah ka ra lai tiah na ka leh ṭung lo tiah siangpahrang pa nih cun a ti. Mah lio Litat nih a chimmi bia pakhat ka duh tukmi cu a king's invitation is never to be answered but to be obeyed. Siangpahrang pa nangmah nih nawl na chuah cangmi tuah ding na ti cangmi cu kannih nih kan tuah lai kan tuah lo ti lehnak nawl kan ngei lo ee nawl ngai te zulhnak nawl lawng pei kan ngeih cu tuah ding na tinak kong ah khan keimah nih ka tuah lai tuah lo tinak nawl ka ngei lo nangmah cu siangpahrang na si caah siangpahrang cu leh ding si loin a nawltu ngaih ding si ti. Cucu tuchun kan nunnak zong ah hin a herh ngaingaimi a si i Jesuh Khrih hramhram in aan uktu a si lai lo. Tlerhlawkhon bu zong in na nunnak ah nawlngaihter aan duhmi si lo. Na thinlung uktu siangpahrang tu ah khan ser ko. Na thinlung te kha pe ko, na duhnak te kha pe ko. Cucu a biapi bikmi a si. A donghnak le phuthumnak ah cun Jesuh Khrih cu siangpahrang a si caah ni nikhat ah cun siangpahrang biaceihtu bantukin a ra te lai. Atu i Filipi cakuat kan relmi zong hi ni ni siangpahrang a sinak kong si loin ni nikhat i siangpahrang a rat tikah lei vialte nih kan khuk kan i bil lai i kan biak te lainak kong kha a chim chungmi a si. Ancient Near East ahcun Greek Roman vawlei ahcun siangpahrang kha tia tuci cheuh an si. Siangpahrang kha biaceihtu an si. Biaceihtu lak ah ngan bik cu siangpahrang a si. Siangpahrang nih a bia a ceih khawh chung cu a ceih lai i a ceih khawh lomi lawng kha mah fialnak midang nih ceihnak nawl an ngei. Cucaah Jesuh Khrist cu Bawipa a si, siangpahrang a si kan ti le cangka in biaceihtu bawi zong a si ti kha ti philh hlah usih. Nizan zong khan biahalnak tete a chuak. Zeidah biaceih cu hau ti lai? Vawleicung biaceih bantuk i upadi paoh le cu valak len khi hau lai lo. A kan ceih ning cu nian zong kan i lehmi cu ka nunnak le thisen pek in nangmah cu kaan tlanh. Na zum ma zum lo ti kha si ko lai. A zummi caah cun sual biaceihnak um lo zungzal nunnak chung khan kan lut ko lai. A zum lomi caah cun sual phawtnak cu anmah le thimi chung te khan an kal ko lai tinak a si. Sihmanhsehlaw kha ni ah khan cun hi nih a zum duh lomi hna zong nih khan an khuk an i bil lai i Bawipa a si cu a ti hmanh an piuh te lai ti. Zeitik ni ah amah ni ah a si te lai. Bible ca chung Mirang Bible nan rel siah cun the Lord's Day timi le the Day of the Lord timi um. The Lord's Day timi cu Bawipa ni ti si atu i Pathian kan biak ni hi Bawipa ni a si. Cucaah Khrihfabu cheukhat in zarhpi ni ti hman loin Bawipa ni ti an hmannak khi si. Asinain the day of the Lord timi cu Lai holh cun Bawipa ni tiah kan ti ve lai nain Mirang Bible ah a khat lo. The day of the Lord timi cu Bawi Jesuh Khrih kha sunparnak in vawlei ah a rat te lai nak hmanthlak kha si. A hmasa deuh a rat ah khan cun vailam tahnak kal toidornak Bethlehem khua le ningzahnak vailamtahnak chung nangmah le keimah kan dawt ruangah a ra. A voi hnihnak a rat tik kha cu biaceih ding ah a si te lai ti kha Cathiang na kan cawnpiak mi si ka vun rel hmanh le lamkaltu dal hra cang 30 le cang 9 cang 10 le cang hne tin a ti. Judah mi hna Judah mi hna ram chung le Jerusalem khua i a tuahmi vialte a hngaltu tette cu kanmah kha kan si. Vailamtahnak ah thir an khenh chih i an thah. Sihmanhsehlaw nithumnak ni ah Pathian nih thihnak in a thawhter i mi kip sinah si loin Pathian nih tehte caah kan thimmi kanmah sin lawngah khan Pathian nih cun a langhter. Thihnak in a thawh hnu ah amah he cun kan ei ṭi kan ding ṭi. Cun mi sinah thawngṭha chim awk le amah cu Pathian nih a nungmi he a thimi he an bia a ceihtu ah a ser cang ti tehte khangtu ah a kan fial. Jesuh cu tho ṭhan a zultu a dawtmi hna rawl kan ei ṭi kan ding ṭi ti lih cu sing hnga maw? Mah cucun ni ni khat ah mi vialte thimi a nungmi he biaceihtu ah a ser cang hi ti tette va khan ding ah khan kan i cu kan fialmi si. Leng nu le pa hna, a voi khatnak ratnak ahcun dawtnak he a ra. A voi hnihnak ahcun a zum lomi hna ca ṭihnung he a ra te lai. We don't know when, zeitik ah a si lai kan hngal lo. I ready. Das lu kal hna he ka chok lengmang ka motor nih chia ko. Ka chungkhar rau ka vui lengmang hna cu. Nai pakhat meng som ko hrawng kan mong lio kai ka motor chia te nai pakhat ka si sual zeihmanh ka chim awk um lo. Ka cil hmanh ka dol manh theng lai lo. Cu ram ah cun kan um. Nuam tein Pathian nih kan nunnak ah kan zual rian ṭuan khawhnak kan pek i thluachuah rel cawk lo a kan pek mi aw Bawipa rian ka ṭuannak ah hin ni zeidah kaa duh hnga ka hngal lo. A cheukhat cu ni nga zong kan i duh kho men aw, a cheukhat cu thlakhat zong kan i duh kho men, a cheukhat cu kum khat zong kan i duh kho men, a cheukhat cu kum 20 zong kan i duh kho men. Kha kan ngaih ciami caan chung ca tai lang to Bawipa rian cu kan ṭuan khawh lai ko lai cu. Bawipa ca cun cu caan tiang cu san kan tlaih khawh ko lai cu. Cucaah cu caan kan ngeih lio te cun bia a kan ceih hlan ah hin Jesuh Khrist cu kan thinlung peu si tiah kan sawm hna. Nihin bantuk a si te lai lo. England ram khua pakhat ah hin ti sia za cheu nih vai a tialmi pakhat te ka relmi cu. England ram khua pakhat ah hin mipa pakhat hi chim ngai lo ngai mi mi kan khua chung lampi ah hin rang nan i cit lai lo ti kha an khua chung in nawlbia an chuahmi si ee ti. Asinain nawl a ngai lo i cu pa cu a duh paoh a aa lemi cu si ko. Khua chungah cun rang cu aa cit aa cit lawng si a duh tawk in aa cheih. Vanchiat ah a rang cung cun a tla ciammam i mirang rang den a kelamnak khi mah chung khin a ke aa tenh i a rang nih cun an huh ciammam i khua chung mi ahohmanh an bawm ngam lo ti. Zeicahtiah khua chung a rang nih cit lai lo timi si ruangah khan an bawm ngam lo ti. Mipa pakhat ṭia tuci a zung khan a hung chuak a hmuh tik a zaangfak tuk i ṭia tuci thum kha aa phoih i a va kal i a va zuan hnawh i a rang cu a tlaih piak i a kham a ti. Cu hnu cun a zia a ṭhinh lai dara tiah ṭhinh ti loin mah tu bantuk cun rang cu aa cit ṭhiamṭhiam. Rang cit lawng si loin sualnak a phunphun a tuah khuami ca ṭhat lonak a tuah tikah khuami nih an celh ti lo taza an cuai ṭia zung a phan. Ṭia zung ah cun biaceih dingin biaceihtu hmaika ah cun a ṭhu. Biaceih caan a phak tikah a zoh i ṭia tu ci cu rang cung i a rak khamhtu pa kha rang, rang, rang nih a hnuh lio a rak khamhtu pa kha a si. Aa ruahchanmi cu oh Bawipa na sin ka phak cu ka van ṭha tuk. A hlan bantuk khan zaangfahnak na khamh ṭhan ko lai tiah ka zum. Ka fa naa palh. Hika hmun cu ṭia zung a si cang i lam cung a si ti lo ee. Lam cungah khan cun ka rak in bawmh caan um ko nain hika hmun hi cu biaceihnak hmun a si cang caah a ngah ti lo a ti i a sual bantuk tein a ceih ee an ti. Jesuh Khrih velngeihnak hi a dongh caan a phan te lai. Bawipa a si lio tein nang cu sal bantuk tein a nawl kha ngai ko. Nihin ni bawi bantuk tein aa umter ahcun ni nikhat ah kan caah ṭihnungmi thil a chuak lai ti kha Cathiang nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah tuchun kan cah caan ṭha a si. Cucaah mi Jesuh min upatnak caah cun vancung ummi vialte si hna seh, vawlei ummi vialte si hna seh, vawlei tang ummi vialte si hna seh, an khuk an i bil lai i Pathian kan Pa sunparnak cun lei vialte nih Jesuh cu Bawipa a si an ti lai. An khuk an i bil lai ti tamlak te chim ka duh Bible ca khuk bil tampi um. Toidornak hmanthlak a si. Keimah zeihmanh ka ti kho lo, na duh le ka that ti i surrender i tuahnak hmanthlak hi si. Nangmah lawng ka khamh khotu na si, nangmah lawng lawng ka bawm khotu na si i i surrendernak hi khukbil tim langhtermi si. Toidor ten vawlei han um ko hna usih. Nawl ngai ten um ko hna usih. Bawipa Bawipa ti kan thangthat tikah han zei ruangah dah Pathian zong kan rak biak? Worship timi a biafang cu khukbil a si lo kun khi dok a si cu proskoinu mu kun khi dok a si. Zei ruang dah kan kun? Kan nih cu sal kan sal nih dok bawi cun kun piak tawn hna cu. Bawipa kai cu na sal ka si nang cu ka bawi na si tinak a si. Biakinn lawng ah maw kan kun lai, biak lawng Pathian kan thangṭhat lai. Nifa kan company rianṭuannak ah, kan chungkhar khuasak tintuknak ah Jesuh cu Bawipa a si tiah kan nunnak in kan kun taktak maw? Kan thinlung Bawipa cu kan pe taktak maw? Nawl kan ngai taktak maw? Tuchun zong hi caan ṭha a si kho men. Jesuh cu Bawipa a si tiah kan nunnak pe cio hna u sih. St. Helen timi khi 1980 kum May thla ah American ram i St. Helen timi tlang khi meitlang a rak puak an ti. Meitlang a puah lai hi an rak hngalh cang i zam diu tiah thlen hi cu tin in TV in an thanh dih i a pawng hrawng minung hna zong information an pek dih hna. Mi tampi an zaam. Asinain Harry Randall Truman timi pa cu cuka kam ah cun hotel hme nawn te khi a tuah i a zaam duh lo. Kum 83 a si cang. A chimmi cu German he kan i tuk lio ah cutluk ral ṭihnung hmanh ah khan kan tilawngpi kha kan raltuk tilawngpi kha German pawl nih an rak kah i rili tangah a rak pil. Mah lio hmanh cun an rak ka khamh ko a ti. Cu tluk hmun ṭihnung hmanh ah cun ka rak um ko i ka thi lo. Ka hotel kaltak i tangka sung dih i cuka hmun i va kal lai cu ka zum lo a ti, kal duh lo ti si. A caan a phan taktak i May thla ni 18 1980 kum ahcun cu St. Helen timi cu phung meitlang a puak ciammam i cu meitlang a puakmi chung cun chawi pawl meinak a lin deuhmi hang pawl kha an rung luang, an rung luang i a pawng hrawng inn lo motor lam tlanglawng lam vialte hrawh dih i Harry Truman cu nihin ni tiang khoika dah a ruak um ti an hmu lo. Bawipa nih thawngṭha ni thawngṭha caan a kan pek lio te hin u le nau hna, Bawipa hmai kha toidor tein um ko seh. Bawipa cu kan thinlung pe ko seh. Dawtnak kan kar hlang ko seh. Naa ngaihchih lai lo. Nihin zongah naa ngaihchih lo. Daihnak hnangamnak na hmuh lai i ni hmanung bik Bawipa he kan i ton ni zongah naa lawmhnak sang bik a si lai. Bawipa thluachuahnak kan pek piak ko seh.